Then after you don put the starch, you come put water. Then after you don put water, so you come dey melt am, you come melt the starch. As you dey melt am, you dey gauge am o, make you know whether after everything e go thick or e go light. Make sure say you gauge am. And na your hand you go take confirm am. Then after everything, you put am for the fire, you collect your turning garri, turning garri. The normal stick wey dem dey say dey make starch, we no get am. Na why I dey use this also. So just watch, watch. Let's see the ending. Na be no. Share this video. Share this video. Wherever you see this video, just share. If you never follow us, click the follow button, make you follow us. Wow. See starch now. When I been see, hey God, starch just set. Oh, upataka. Oh, woko woko. Oh, oh la la. They are very on audio.